Saib no tus nres nroog tshav no tos yog Paj Tsab Xyooj nyob tim Phu Moob Naib, tim tus me nyuam nyuj daiv dub na. Yuav coj los nrau nrog Ntxuam Xyooj tus no tseem tuav sab pem na. Nrau xwb no tus no ib txawj kub tas zog no tus no na. Nyuj mos mos xwb tab sis yog nrau lawm txawj kawg kiag li thiab ntag. Saib no tus liab no yog phooj ywg Ntxuam Xyooj tus no yuav coj los nrau nrog Paj Tsab Xyooj tus. Khub no mas nrau lawm zoo saib xwb xwb no. Khub no ib tug dub tom no ib tug txawj kub tas zog no tus dub tom no na. Ces saib puas yuav nrau cas rau peb saib no cov phooj ywg. Nrau lawm ces pom raug xwb xwb no khub no na, qhov tsis raug tsis hais li na. Nrau lawm ces raug xwb xwb ntag. Nrau kiag li no ntag na, npleem plaws lawm thiab ntag. Paj Tsab tus tua kiag kub npleem plaws thiab ntag na. Ces saib yuav nrau cas txuas mus ntxiv ntag cov phooj ywg. Muaj ceem kawg nkaus li ntag. Qab kiag kub lawm ntag, yog ua rau phooj ywg Ntxuam tus tau ntshai na, tsis ua cas na, yog tus no yog txawj kub dua thiab, tus no yog ho loj zog thiab na, tsis ua li cas na. Txawm yeej txawm swb los tso phooj ywg ua lub ntsej muag luag rau kwv tij neej tsa sawv daws tau saib ua rau tus no tau ntshai lawm no, tsis ua cas no, lwm nyob zoo tso dua cov phooj ywg. Ua rau Paj Tsab tus no yeej kiag lawm ntag. Kawg kiag thiab no, yog tshev nkaum no yeej tsis tau thiab ntag na. Lwm hnub cov no thiaj cov yuav ua nyuj.